ba yan? Selfie, Bea! Makmak naman, huwag mong inisin. Ba't humina si Lolet? Ayun, sa ano niya, sa boses. Parang humina ang boses mo. Dan! Kanina lakas. Bea! Ikaw daw. Di ka Sigaw ka daw, sigaw. Layas! Layas! Sabi layas! Ako layas. Sabihin mo nga sa akin, layas. Layas! Layas ka mo. No. Nalikan yung puwet. Sige, kagatin mo ito. Kagatin mo. Kagatin mo. Baka maano si Bea. Matumbay. Dance ka na lang daw. Shake it, baby! Shake it, baby! Dance daw, dance. Shake it! Aja! Sigaw ka daw, sigaw. Aja! Ikaw daw. Shembot. Huwag ka ng mamita mo. Kumikis lang siya. Wala kang katigil-tigil. Layas! Walang kapagod. Mamam na daw! Daddy daw, daddy. Mamam na daw! Ay, paano nyo nga, mamam? Pagtiplang nga, Diche. Nagugutom yan. Mamam daw! Diche, pagtiplang nga. Ay, wag niyong bubuksan ng ano, may tumapon yung tubig. Ay, tumapon ng tubig. Pag binukas nyo, tatapon yan, oh. Pagtiplang na siya. Nagugutom na yan. Diche, pagtiplang na. Kiss daw, kuya. Kiss. Kuya. Is there Lola Tessie, oh. Wag mo na kiss si kuya. Bless na! Bless! Bless! Ay, ba? Nanay! Ayan ako! Ay, tawag mo si nanay. Nanay! Ibo yung bata ko, sobra. Mami daw, tawag. Nanay! Oo, Mami! grabe. Jelly! Sabi mo nga. Jelly! Oo. Mano na, matatmakon. Mano ng Mano ng mano. Beautiful eyes! Wala pa lang tubig eh. Ay, Puso. tubig. Meron doon, ah. Wala raw tubig. Meron doon. Kasasalin ko lang, eh. Lablab mo daw si Kitty. Daw yun ay kukunin ko. Lablab. Hindi pa naman masyado. Asan na yung pangit, Bea? Hindi pa masyado. Saan na yung pangit? Nagagamot. Wala na. Asan na yung pangit? Mami! Dance ka na lang daw. Dance ka na lang. Kolo ka talaga yung kuya mo. Sobra. Nanay! Asan na yung pangit? Alam, katigil-tigil. Tawagin mo si nanay. Pag umalis ako, iiyak. Uwi na ako. Tan-taran-tatan. Daran-daran-daran. Daran-daran-daran-daran-daran-daran. Daran-dan-daran-daran-daran. Daran-dan-daran-daran-daran. Daran-daran. Ay, nako. Pinaiyak ng Lola Tessie. Bye-bye na daw. Bye-bye. Pinaiyak ng Lola Tessie. Oh. Bye-bye. Bye-bye, sumasama ka? Ano ba yan? Bye-bye! Bye-bye ka. Daran-dan-dan. Daran-daran-daran. Daran-daran. Galing-galing. Daran-daran-daran-daran. Daran-daran. Daran. Dance! Nanay. Tatawagin nanay niya. Mami! Maano pa kay kwento sa anak ni Ito, yung lalaki. Di maintindihan. Nanay lang nasasabi. Pwede matanda yan. Quincy, para araw lang. January, ano pinanganak yun? Ano ba, 10? 15 days. 9. O January 9. 15 days. December 25. Ilang days lang yun. Gaslaw, ah. Dalalan-dan-daran. Dararan-daran-daran. Ala po. Bea, dance ka daw. Tan-taran. Chuchurut-churut. Dahil 15 days lang. Tan-taran. Chuchurut-churut. Eto, grabe na sa naalala. Tan-taran. Chuchurut-churut. Tan-taran. Chuchurut-churut. Sino? Quincy? Matatag na Quincy yun. ba naglalakad na? May Matatag daw kaysa kay Bea. Na ano na, matatag na raw. Mas matatag pa kay Bea sa paglakad. Tan-taran. Kaso sa salita, ala. Sa salita lang wala. Hindi ganun. Mapapanood niyo. Paglakad, mas maganda lumakad yun dahil mataba yun. Tan-taran. Chuchurut-churut. Tan-taran. Chuchurut-churut.
Di pa naman nagsasalitang. Hoy, dance ka daw, dance. Tatara chuchura chura, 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 Napaka... tatara chuchura chura, tatara chuchura chura. Channel 5 meron. Hindi ka pa papagod. Oop. Tama na. Oop. Tulog ka na. Nalikan yung laki nga naman ng hita ay. Sa hitan. Tatara chuchura chura, tatara chuchura chura, tatara chuchura chura, tatara chuchura chura. Sige, sa'yo na sa'yo. Walang kapag-urang kang bata. Tama na, matulog Kay na. mami daw, kay mami. Kay mami. Chut-chut mo daw si Hitan, mami. tulog ka na. Chut-chut. Tulog na. Chut-chut. Ayan, oh. Chut-chut. Tapos malambot yun. Ay, matigas yan, Bea. Ah, chuchut! Makakamukha mo. Ay, Mapapangu eh. Ay, Diyos la, Diyos ka. Ba yan? yung mukha, yung ilong mo. oh, ladlad na. Palo. Palo na lang si Tita Jelle. Eto naman panipalo yung tinuturo. Oo, bad yun eh, bad. Kuya koy, kuya koy. Nanay. Baby niya. Nanay. Bea. Nagugutom na eh. Bea, kuya koy. Tantara chuchura chura, tantara chuchura chura. Nagugutom na yan. Tingnan mo. Pupunta ka rito eh. Ha? Hindi na makasampa, oh. Hindi na makasampa. Alin? Wawawi? Hindi naman masyado ako nanonood. Pinapanood ba dyan yung wilig-wilig na yun?